Hey, ¿qué onda, compañeros de metal? ¿Qué tal? ¿Cómo están? Espero que estén muy, pero muy bien. Y bienvenidos a este tutorial. Si se puede decir tutorial, porque, bueno, la instalación es muy fácil. Pero es de sobre cómo cambiar la skin de Pinocho por la chica de playa, ¿no? Una que encontré apenas. De hecho, se subió hoy a las 7 de la mañana, más o menos. Así que, bueno, vamos a ello rápidamente. Paso número uno, obviamente, descargar el mod. Por eso les voy a dejar un link para que lo descarguen. Vale, es este, es el mod 28, que es para Lies of P, de esta página, de que es de Nexus Mods, ¿vale? Ustedes pueden ingresar, si lo buscan por Google, si lo prefieren. Si no, pues dejo el link en la descripción. Vale, este es el mod que vamos a instalar, sobre todo porque ya lo vieron al inicio del video, de la demostración. Vale, este es la skin que va a reemplazar por el primer atuendo que usa Pinocho, ¿vale? Con el que inicia, con el de la camisa blanca, ¿vale? Ya que si no lo ven, pues es por eso. ¿Qué hay que hacer aquí? Primero que nada, hay que crear una cuenta, ¿vale? Esta es mi cuenta, por ejemplo. Y ya que tengamos la cuenta, nos vamos a ir a Link, que les dejo en la descripción, o bien ingresar a la página desde su navegador, buscar el juego Lies of P, y aquí van a encontrar el mod, ¿no? Vale, pues ya que estén en esta página, siempre le dan en Download Manual. Les va a dejar descargarlo aquí. Le ponen Slow Download. Y ya que lo hayan descargado, le va a dejar un zip con esta carpeta de mods, ¿vale? Y aquí dentro está el paquete. Entonces, una vez que ya lo tengan descargado, lo van a colocar en la carpeta Packs del juego, ¿vale? Si ustedes lo compraron por Steam, puede que les funcione esta ruta, puesto que es la más común. Digo puede porque su ruta pueden cambiar si la tienen instalado en otra unidad. Vale, ¿qué pasa si lo están jugando por Game Pass? Pues no pasa nada. Simplemente se van a su carpeta de Xbox. Lies of P, yo lo tengo en mi unidad G. Content, Lies of P, Content, Packs. Y aquí la vamos a colocar, ¿vale? Esta es la carpeta donde lo tienen que colocar. Tanto si lo tienen instalado con Xbox Game Pass o si lo ponen en Steam. Es el mismo procedimiento. En mi caso, pues aquí ya lo puse. Beach Girl. Y eso sería todo, básicamente. Así que bueno, les digo, si no ven el mod cuando ustedes inician el juego, cámbiense el atuendo por el original de Pinocho, ¿vale? Y con eso sería todo, chicos. Espero que les haya gustado y nos vemos en un próximo video. Hasta luego.